O'r diwrnod cyntaf nes I gyrraedd y brifysgol, nath y brifysgol wneud hi'n eitha clir bod modd wneud asesiadau trwy'r Gymraeg. Dwi'n credu mae fe'n rili bwysig fod siawns I ni cyflwyno gwaith yn Gymraeg. Mae wedi cael ei wneud yn amlwg iawn bod da fi'r hawl I gyflwyno fy ngwaith trwy'r Gymraeg yn yr adran. Nes I gychwyn yn Saesneg yn cychwyn blwyddyn oherwydd o'n i'n meddwl oedd o'n haws i'r tutoriaid, ond nes I sylwi bod ni'n mynd yn as well o'n i'n gallu, so nes I ddewis wneud o'n Cymraeg. Felly pan nes I ymuno â phrifysgol, ces I 2 diwtor personol sy'n siarad Cymraeg yn awtomatig. Dwi'n just teimlo mor falch bod hi yn siarad Cymraeg wrthyn ni, hefyd mae'n unig siawns ni yn gallu siarad Cymraeg yn y coleg. Ges I tiwtor personol Cymraeg yn y flwyddyn gyntaf, ond oherwydd amgylchiadau ges I ddim hynna yn yr ail flwyddyn, a nes I teimlo'r colliad ohono fo. Dwi'n meddwl bod o'n well I gael un, oherwydd dwi'n mwy cyfforddus I siarad I rywun Cymraeg na Saesneg. Oedd o'n profiad gwych rili ar gyfer y flwyddyn gyntaf. Oedd cael byw efo bobl oedd yr amlach na pheidio yn dod o ardaloedd tebyg I fi. I fi'n bersonol nes I ddewis aros mewn llety Cymraeg. Mae o'n gymaint o gymuned Gymraeg clos sydd yma. Pan o'n i'n dewis llety I fynd i'r brifysgol, o'n I yn sicr eisiau llety Cymraeg gyda siaradwyr Cymraeg, a oedd y brifysgol wedi gwneud e'n hynod o glir pa opsiynau oedd ar gael trwy'r Gymraeg. Mae hi'n gallu siarad Cymraeg, a dwi'n credu mae hwnna'n gwneud fwy o fel gwahaniaeth I fi. Dyna'r ffordd fel fi'n bersonol yn gallu mynegu teimladau a'r problemau sydd da fi yw trwy'r iaith yna. Ydy, ie, mae'n rili bwysig. Fel ni'n dweud, mae'n teimlo'n gytrefol iawn. Mae'n just kind of teimlo fel ti'n siarad I mam, neu siarad I dad, neu siarad I ffrind pan ti'n siarad trwy'r iaith ti eisiau. A hefyd, mae'n haws I eirio beth sy'n rili yn teimlo.